京成電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は京成本線経由特急成田空港行きです。途中の停車駅は青戸、京成高砂、京成八幡、京成船橋、京成津田沼、八千代台、勝田台、京成桜と京成桜から先の各駅です。次は青戸です。押上、都営浅草線、京急線方面はお乗り換えです。青戸の次は京成高砂です。お出口は右側です。 Thank you for using the KC line. This is the Limited Express, bound for Narita Airport via the KC main line. This train will stop en route at Aoto, Keisei Takasago, Keisei Yamata, Keisei Funabashi, Keisei Tsudanuma, Yachiyo-dai, Katsuta-dai, Keisei Sakura, and all stops after Keisei Sakura. The next stop is Aoto, KS9. Please transfer to Oshiage, the Toei Asakusa line, and the Keiji line. The stop after Aoto will be Keisei Takasago. The doors on the right side will open. お
青戸です。押上、都営浅草線、京急線方面はお乗り換えです。青戸の次は京成高砂です。青戸から先、京成立石、足上げ、都営浅草線、京急線方面にへご利用お客様は、お近くの改札をご利用の会社のお見逃しください。この電車は49分発車の京成本線経由特急連絡行行きです。ご乗車になりましてお待ちください。お待たせいたしました。特急連絡行行きです。発車いたします。運転手させは次は京成高砂、京成高砂です。金町線、成田スカイアクセス線、北総線はお乗り換えです。京成高砂の次は京成八幡です。途中の京成小岩、江戸川、河野台、市川和津賀野には止まりません。The next stop is Keisei Takasago, KS10. Please transfer to the Kanamachi line, the Narita Sky Access line, and the Hokusou line. The stop after Keisei Takasago will be Keisei Yawata. This train does not stop at Keisei Koiwa, Edogawa, Kounodai, Ichikawama, and Sugano. 北総線、成田線、京成方面と、この電車が通過通学駅へご乗車とおりましたホームでお待ちください。また、その他、京成金町公園前2階の全ホームをご安全でお待ちください。
京成電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は特急成田空港行きです。次は京成八幡京成八幡です。都営新宿線はお乗り換えです。京成八幡の次は京成船橋です。途中の鬼越、京成中山、東中山、京成西船、海進には止まりません。お出口は右側です。Thank you for using the KC line. This is the Limited Express, bound for Narita Airport. The next stop is Keisei Yawata, KS16. Please transfer to the Toei Shinjuku line. The stop after Keisei Yawata will be Keisei Funabashi. This train does not stop at Onigoe, Keisei Nakayama, Higashi Nakayama, Keisei Nishifuna, and Kaiji. The doors on the right side will open. 京成八幡の次は京成船橋です。 In just a few moments, we'll be arriving at Keisei Yawata, KS16. Please transfer to the Toei Shinjuku line. The stop after Keisei Yawata will be Keisei Funabashi. この先通過をいたしますが、点検故障結果のままお願いします。オープニングでお願いします。後から参ります。電撃をお待ちください。
京成船橋の次は京成津田沼です。途中の大神宮下船橋競馬場八つには止まりません。お出口は左側です。 The next stop is Keisei Funabashi, KS22. Please transfer to the JR line and the Tobu line. The stop after Keisei Funabashi will be Keisei Tsudanuma. This train does not stop at Daijingu Shita, Funabashi Keibacho, and Yatsu. The doors on the left side will open